Ekwe bwebwenato in ij bōktok, ij bōktok jān aelōñ in Wijae. Jān ruo jiroñ likatu rekar ṃadjake juon kweek. Rej jeḷej kweto iọkwe ippān doon ilo tōre ko. Ilo bad luck in raan otemjej rej jeḷej iọkwe ippān doon. Kōmjāngiñi ippān doon. Ro kiki im ilo jibboñin raan eo rej wōnmetokḷọk. Rej wōnmetokḷọk ak lio ri-tō ej ba, o, jej ar liō ḷōppe pād. Kijeñ eo eḷamwōj tok jān limlim eo ej pād ie kweet eo. Ej ba, enta pād eo ke ña e? Koṃro jab itōn bōk eo im uṃwin im kañ im jeraaṃṃan kaki. Ear bwe deke im deke im tar. O, kwō tilaan. Ak ñe tilaan it, ejjab bwil. Ak kaṇe im kaṇe im ta. Ekwe merejej. Ejjab iyelle. Eḷap an naaj iyelle bwil. Ak bwil kōm, bwil kōm ta. Ak ekwe bwil kaṇe kanooj eṃṃan atat. Bwil kaṇe kanooj eṃṃan ñan uṃ atat. Eṃōj ro ilem kōṃṃan āinwōt an kweto ba. Bōktok dekā ko im tilaan ko im kaṇe merejej ko im tile uṃ aerro im ḷak mej. Ro ilem inekāt in kweto im bōktok. Bōktok im tokdeke aerro joḷọk kweto ṇa ilowaan uṃ eo. Kweto eriab rauti uṃ eo ippān kijeek eo im koom etal. Eālikḷọk bwilik koom, koom etal ñan ej aijo jikin wōt im irianitaki im kōjjaad leddik ro. Ak lio juon ej ba, o, jeiki, ejjab mat uṃ eṇ arro. Ke uṃwin eok jibal. Emat. Ekwe, jerọọl en jukok ṃōk. Ro ḷak jukok, ak lio, kibwe in men eo wōt ije a ejako. Kibwe ko wōt ke ije. Ale ebajeet, le ebajeet. Eṃōj lio edik kiiō ej ḷōmṇake ta wāween eo enaaj eṃṃan ñan kweto. Kiiō ej ro jino, leddik eo edik ej jino illu ippān kweto. Ej ba ḷe ta ṃool ke kweet men eṇ enaaj anjọ ḷōmṇak an jān kij armej ke. Ke rūtto ro rej ba ejjeḷọk men eṇ ej iiel armej. Raan eo juon. Ro rujiṃḷọk bar wōnarḷọk urri rej kōbōj waḷọkḷọk kōjaan pedped im wōtlōñtak baal ilōñ. Eḷamwōj lio rūtto ej ba jeḷōppe pād. Men eo ej kōbōj kōjatdikdik lōñtak bōran im kaitok lōñḷọk jān limlim eo ej ba, a, luo, luo. A, kwōn reitok ṃōk, enta pād eo ke ña wōt ije. Kwōj tōpar bōkwaj eo ṃōk bar uṃwin im kañ eo. Ke ña innọ. Erre, a, luo. Ḷeeṇ ej ba jerọọl en bōk iten uṃwin in kañ. Ekwe kwōn ṃōk bar kajjitōk ippān ta dekā in. Deke im deke im ta ḷe. Tilaan. Ej riab luo. Ejjab tilaan. Dekā ḷe jidik. A kaṇe im kaṇe im ta. Eo ejja men wōt iar ba eṃṃan merejej. Ej riab, ej riab. Kaan maad. Wūt. Wūt. A bwilikōm, bwilikōm ta. Ataat. Ej riab bwilikōn wūt kaṇ rej pekpek. Im rej bōk naaj dāpij meṇeṇ in uṃ eṇ. Eṃōj. Ro ilem bōktok men ko leddik eo edik ej ba im kōjọ uṃ eo. Kōjọ im ḷak mej uṃ eo ḷe joñan an būrōrō dekā ko ke ri bwil im lukkuun memmelle. Ro ilem inekān itak men eo im tokrōk. Tokrōk, tokrōk im ḷak pojak. Ro jibwe kijoñ im jotok ṇa ilowaan uṃ eo. Ak ro kairurro im kobōle. Kijeñ ear rauti uṃ eo, rauti, rauti ṃōk ak eban kun men eo eḷamwōj ilowaan uṃ eo. A jukiō, jukiō, inaaj mat, inaaj mat. Leddik eo edik ba ej riab, ej riab. Kobōle, kobōle. A jukiō, jukiō, inaaj mat, inaaj mat. Ej riab, ej riab, kobōle, kobōle. A men eo ear taan men eo innām emat an taane. Elukkuun mat an maroñ, ejjeḷọk bar juon wa eo in emaroñ kōṃṃane. Bōlōk ko renaaj ḷak jipañ ka eo uṃweo reban bwe bwil kōn wōt. Ejjab āinwōt bwil ñan atatan bwe ñe kwōj jaar kōmatte jidik im emeṇeṇ, ewaḷọk dān jāne. Ewaḷọk dān jān bwil kōn atatan. Ekwe juon eṇ uno bwil kōn atatan. Uno eṇ emālkwōj. Eilaḷōkrōk an eṃṃan. Eṃōj, ejjeḷọk bar ainikien men eo emij im naaj mat. Arro item pād bajjek im ḷak ḷọk awa, juon awa arro. Ledik eo edik eba, Jeiki, ekwe ña ij jatū. Ta le ejjab baj mat uṃweeṇ arro. Ekwe enaaj mat. Ekwe, jeroñ in jukok ṃōk. Eṃōj ro item jukok. Ḷak jukok ḷe, ḷak jaar jāāl lōñtak, lōñtak bwiin part eo, eṃṃaanñiñiñ. Eṃṃaanñiñiñ an ennọ. Eṃōj ro jukok, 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 jukok im ḷak jaar kōjatōk bōlōk ko im jutak. Ledik eo eba ūrrōk. Liō, elukkuun eṃṃan an būraun men ṇe im ennọ. Ro kanōktok ak, ro kanōktok im jotok ṇa ioon Jeina eo. Ro ar etal ṇa ilowaan juon iiep. Arro ilem kapiatok. Ro jibadek niin pia eo. Niin pia kaṇ Uja e. Unin aer ba niin pia. Nien waini wōt lowaan. Jidik wōt buḷōn. A waini wōt men eṇ ilowaan. A waini eṇ ekanooj ḷap an meḷeḷe im ennọ. Ekanooj ḷap an ibbeḷeḷ. Ro ilem ḷak dāpin ni eo. Bwijbwiji dāpin ni waini ṃōrōṃrōm. Ñōrre, ñōrre, lōñjeṇe, lōñjeṇe, bwijbwiji dāpin ni waini ṃōrōṃrōm, ñōrre, ñōrre, lōñjeṇe, lōñjeṇe. Ro bōki waini ko im ettōr. Ettōr im kōjertok neen men eo im kōjertok ko eo eḷaptata im ṃōñā. Ṃōñā im kab bwebwenato im eṃōṇōṇō ke ro jeraaṃṃan kake. Ṃōñā bajjek im pād bajjek im ḷak juon allōñ. Ro ej kain ṇe errara erro maañ. Ro ej errara erro maañ im jaljelaak. Ewaḷọktok juon ainikien ej altak jān kapilōñ. Iwatak le, iwatak jān kapilōñ ijo rouṃwin ikeō ie, ratik ikeō ie, eọṃwin kiden eṇ ilik, kiden ta kiden. Ro jab bar roñ, arro ṃōrjake wōt kijeek an errar maañ eo aerro im kab. Iwatak le, iwatak jān kapilōñ ijo rouṃwin ikeō ie, ratik ikeō ie, eọṃwin kiden eṇ ilik, kiden ta kiden. Lio erūtto eba, a, jatū eo, kwōn jab baj ṃōrjake men kaṇe ak kwōn ṃōk baj lale ta in ej jañ im ejatoto. Eba, eole, kwōn jab bar ḷōkjeṃ bwe enaaj wōr jerata ñan kōjro. Eba, ij jab ḷōkjeṃ ak kwōn baj kaje laḷōṃ ṃōk, kaje ṃōk laḷōṃ in lukkuun pitpit ilo ak im roñjake ṃōk ainikien ṇe ij baj roñ. Eṃōj, ro joḷọk aerro jerbal ak ro jiṃor ke roñjak. Iwatak le, iwatak jān, eole, iar ba wōt. Kapilōñ ijo rouṃwin ikeō ie, eole, jero jorrāān. Eọṃwin kiden eṇ ilik, kiden ta kiden. Eba, jatū ie, jero jorrāān ak kōnke ainikien in ej baj ettoḷọk wōt. Ej ḷap wōt romaan arro eṃṃakūtkūt im pukot kōj karro kiiō bwe jero jorrāān. Ledik eo edik ba, me ta eo jako ke ña ij ṃōk buuj bwe en arro tilikek. Eṃōj. A kiiō ledik eo erūtto ej jino eḷajbwilbwil bukwi eṇ im wūdiddid bajjek ānbwinnin ke elōḷñọñtok. Ak ledik eo edik ej item kōtḷọk bwe eo. Bōk bwe en aerro kōbroñ erro enana, bōk bwe en aerro tallōñ enana, ebōk bwe en aerro tilekeki iṃwin kimej enana, ebōk bwe en aerro len pād ilikin bōr kaṇ enana. Ḷak bwe en aerro pād ioon po eo iṃweo. Ejjej eṃṃan. Eba jeiki, jerolen, jelitake po eṇ arro kōn jein ae. Eṃōj. Ro ilem jelitake po eo im ejjeḷọk jidik likto ro rej ejjeḷọk jidik meram kwōj lo ilo po eo. Ak ro itōn kālōñḷọk kōn jet maañ. Maañ, ro bōk jet maañ. Maañ rot ṇe ej ad kajoor dilepaer im ṃōkur, ṃōkur ko ie. Kālōñḷọk kake ilo po eo im pād ie. A men eo eaḷ im ke ear tak. Iuwa, takale, iuwa, kiiō ledik eo erūtto ej jino eḷḷajabwilbwil ioon po eo im wūdiddid a ledik eo edik ba, Luo, kwōn jab dodoḷọk eok. Kwōn kate. Kwōn kate eok jero pukot kōj kar ro. Jero pād ikōptata. Takajana kabilōñ ijo ro uṃwin ik eo ie, rātiki ik eo ie, eọṃwin kiden enlik, kiden ta, kiden. Ledik eo erūtto joñan an u, ewi im jaje ta eo en kōṃṃane. Elukkuun ñerreḷọk wōt im jaje ta eo en wōjake. Ak kiiō men eo elelōñtak koon. Letak joko eo joko bwin jeke bwin joḷọke, letak joko eo joko bwin jeke bwin joḷọke, letak joko eo joko bwin jeke bwin joḷọke, letak joko eo joko bwin jeke bwin joḷọke. Letak joko eo joko bwin jeke bwin joḷọke, lio ear ṃōkure koon men eo im jidbane metlōtlō im eaat ko piruk. Ewōt ilo bar eo im epedejḷọk ṇa ilaḷ. Āinwōt ñe ej wōtlọk juon mē rot ṇe emed im wōtlọk in epedejḷọk im pidejake laḷ. Lio ba jeiki, kwōn jab itoiḷọk eok Luo. O, bwe kwōnañin kar kiiō ri pij. Kwōn keilep jero len uṃ. A lio juon elukkuun ḷotḷọk, lio juon etan kōṃadṃōde im idiki. Idiki, idiki, ekkōkḷọk būruon, eba kōk. Ewiak imenwōn im ro keelọk. Kelemlem kibwij uṃ eo aerro im kōbōj naaj uṃ uṃ im ekōṃṃanḷọk. Im jeraaṃṃan iṃwin allōñ ko liktak. Koṃ jeḷā bwe men ṇe ataat ñe ej bwil erom dān, eban jab waḷọk dān jāne. Im kapeel eo an kweet eo, eban kapeel eo an ledik eo edik. Ear ḷōmṇak bwe en len aitodke ledik ro im kōmjān ñiñiñin ro ak ledik eo edik eba, jeḷāḷọk jān ṇe aṃ. Ejjañin likan an ḷaj waan. Jañin likjab ke iar ṇo. Ej likūṃṃan wōt. Ekwe, bwebwenato in eaorōk ñan raṇe nejid reddik. Bwe men kaṇ uja ej men in kaaluujwōj jān tōre eo ñan tōre in. Im baj kōjeañ rūtto, remelọlọk ippādeañ. Im rejjab kanooj eṃṃanṃan ñan adeañ roñjaki, im eṃṃan ñan ad mejed lali, ak eaorōk bwe in kwaḷọk ñan raṇe reddik. Bwe ej men in kāāl ñan mejaer, ak ej men in kāāl ñan roñjake ilo lọjilñier. Ekwe, jeṃḷọk eo iar bōktok in kiiō, im ejeṃḷọk aō kakōnono iki, ak enaaj maat jān ña. Bar iọkwe koṃ otemjej ilo peḷaak ko ilo kona ko emān. Oran bwil ko ilo Ṃajeḷ in ad. Ej bwebwenato in, title in bwebwenato in ej kōn ro ḷaddik, juon nejin irooj ak juon nejin kijdik. Bwebwenato in ej jerjer jān Aelōñḷapḷap ilo bukwōn eo rej ba Ānipiñ Bwoj, bukwōn eo an irooj. Ḷadik rein rej ro jikkure kōn wa ko, ri-ut ko waerro. Etto rekōn ba ri-ut, kajjioñ in wa ko rej ekkatak kaki im kajjioñ in ejjerakrōk kaki aelōñ ro reddik. Ewōr kōn āin wa ko an ḷadik ro ilo aerro kattōri. Im wa eo an ḷadik eo nejin kijdik eo ej ettōr im kọkkure neen ḷadik eo nejin irooj eo. Bwe wa eo an ḷadik eo nejin kijdik eo ej juon pako. pako korak. Eḷaññe wa eo waan ḷadik eo nejin irooj eo elukkuun riut. Kiiō ḷadik eo kijdik eo ej bwilḷọk wa eo waan bwe en ilen kij neen ḷadik eo nejin irooj eo ej ba, Wa ijeje ijeṇ ṃōkae kain abubu wa eo erōḷọk, erōtok, erōtiṇ ko iaran ānipiñ, ṇo jekān eo, bar jekān eo, pālōk mer jako. Wa eo ḷak ettōr im kij neen ḷadik eo, ej bar ko ñan mer ko im jako, āinwōt an roro in ba, al in ba, pālōk mer jako. Eḷak ḷeọdeḷọk ippān jinen ijo io, jinen ej ba, a, ḷeiō, ḷeiō. Āinwōt kwō jerọwaane aṃ ṃakūtkūt ke ña kijdik, ejjab armej. Kwōn kōjparok eok bwe ña iban ilọk ñan lọbwiljin armej bwe ña kijdik, ejjab. Kwōn lukkuun pokake ilo kalliṃur in aō ñan eok. Eṃōj aō kar ba ñan eok ke kwōn jab jādede arwōj, kwōn jādede ilo ijālik bwe kōjro maroñ jablik bajjek. Armej en jab eọj. Kwōn jab wōj ñan kōjin jabdewōt kaṇe bwe ejjab tōllọkurro iwōj ñan e. Eba, uwaak, ejeṃṃan wōt jino, ejjeḷọk jabdewōt jorrāān. Ij bar ekkōl āinwōt aṃ ekkōl. Ña ḷe ewōr aō iwōta kōn wāween itoitak kaṇe aṃ. Iruj ḷadik eo ebar bōk wa eo waan im etal. Ḷak lo ḷadik eo ej bwilḷọk wa eo waan ebar kōtḷọk wa eo waan. Wa ijeje ijeṇ ṃōkae kain abubu wa eo erōḷọk, erōtok, erōtiṇ ko iaran ānipiñ, ṇo jekān eo, bar jekān eo, pālōk mer jako. Pako eo ettōrtōr kij neen ḷadik eo, ḷadik in irooj eo ekotak neen im jañ. Jañ im kanooj, jañ im peḷḷọk, jañ ke etoor bōtōktōk eo i neen. Reḷak lale ḷadik eo ej bar jañḷọk ñan ṃweo. Reba, ḷadik eo nejin irooj eo ṇe ebar jañ erukpedped ḷọk im jako. Jemān eba, a ḷe. Ruo de alen aṃ jorrāān, kwōj jān ea? Kab kwōj jorrāān tok jān ea? A ejjeḷọk, rej likin eō bajjek ṇa ijekā iar. Irir. A ḷe, etke kwōj jab kōjparok aṃ bwe jab ṃakūtkūt ḷe? Ke eñṇe kwō bar jañ. Ejjeḷọk jidik men ej kọkkure neeṃ ke? Ejjeḷọk, rej wōd kā iar rej an er bajjek. A jinen ebar lu ḷadik eo nejin, o. Ña ḷe ewōr aō iwōta kōn wāween eṃṃakūtkūt kaṇe aṃ. Ij ḷak lale eṃṃakūtkūt kaṇe aṃ. Remaroñ in kōṃṃane juon wāween enaaj ḷap ñan ña. A ña ejjab armej. Kwōj ḷak ke ña baj kijdik bajjek. Kwōj baj lale. Ke eḷaññe ej wōt dikdik im ute nuknuk ko aō, raeṇak im lukkuun nana lale im jab baj nuknuk in lọbwilej. Kwōn jouj in pokake ilo āinwōt ilo aō kalliṃur eok. Eḷaññe ña jino ij pokake, kanooj ḷap aō roñjake naan ko aṃ. Ro kiki, ej kūr kako wōt ak ḷadik eo ebar bōk wa eo waan ṇa iar im bar ḷadik eo en iar in jikin kweilọk eṇ. Eñin iar in nabubu. Eṃōj, ekōtḷọk wa eo waan. Wa ijeje ijeṇ ṃōkae kain abubu. Wa eo eurōḷọk, eurōtok, eurōtiṇ ko iaran ānipiñ, ṇo jekān eo, bar jekān eo, pālōk mer jako. Ri bar ruññoḷọk ḷadik eo ilo maro im tileik ak reloe. Reloe im ilọk ba ñan irooj eo. Irooj eṇ, ekwe, ta? Ḷadik ṇe nejiṃ ej jorrāān jān wa eṇ waan juon ḷadik. Iwōj in, ej ruññoḷọk tok ijekā, iwōj in ekkar eṇ im ijekā. Ej ruññoḷọk iwōj in ekkar eṇ. Ej tōptōp metoḷọk, ej tōptōp wōjḷọk iwōj in ekkar eṇ ḷọk. Ekwe koṃ naaj ṃōk kōppao kein jibwe ḷadik eṇ. Eṃōj ro ilem eppere ḷadik eo iar in ekkar eṇ im tileik ibuḷōn kōnnat ko ijeṇ im naaj pojak in jibwe ḷadik eo. Ak ḷadik eo ekear. Ekear ak ro ej pād ineen ijo ear kāmetoḷọk ie. Bwijin armej ro doon irooj eo. Ak ebar kōtḷọk wa eo waan. Wa ijeje ijeṇ ṃōkae kain abubu. Wa eo eurōḷọk, eurōtok, eurōtiṇ ko iaran ānipiñ, ṇo jekān eo, bar jekān eo, pālōk mer jako. Etōptōp en itok wōt ḷọk bwe kijoñ ro rej jibwe. Ak raar ba itok. Ri jibwe ḷadik eo im eñin ḷọk ñan ippān irooj eo. Raar ba eo ḷadik eo ṇe, ḷadik eo ear kōṃṃan bwe en jorrāān neen ḷadik eo nejiṃ eñṇe. Eba ḷadik eṇ, kwe ḷe kwōj jān ea? Eba ña ij itok jān baj jān jikūmro jinō, juon ḷwe, juon roñ ej pād iojineok kōrā eṇ. Ijo kōmro ej baj pād eṇ ilo juon koṃlaḷ in roñ ej pād ijeṇ. Eṃōj eo jinōm? Epād ijo. Ekwe, etal im ba ilju kōmro en kab itok. Ba irooj eṇ ej ba ilju eaikuji jinōm. Eṃōj. Ḷadik eo eṃōj kar ḷam, etal. Etal, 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 a jinen eba ḷe, kwōj jān ea ke eñin enañin tulọk aḷe eok? Kwaar pād ia? Eba itok jān ṃweo ṃōn irooj eo. Eba eo ḷe iar ba wōt. Iar ba wōt ke jerbal kaṇ aṃ renaaj tōrañ eō. O bwe ta ke irooj eṇ ej ba ilju jibboñ ej aikuji ḷọk kōjro. Eḷap tata kwe. Eba enana wōt ṃanit in kwaar kōṃṃane. Enana wōt ṃanit in kwaar kōṃṃane ñan ña ke. Erreitok ṃōk lale ānbwinniṃ im wāween nuknuk ko aō ke ta. Ke ña kijdik. Kwōj baj lale kil im wāween eṃṃan ke aṃ kalimjeke. Ak ro kiki. Kiki, kiki, kiki im ḷak jibboñōn eo. Eba ekwe ḷe, nejin ruj. Ruj im ilem kōṃṃane tok juon kapit wain in. Ḷadik eo ilem kōṃṃane tok wain eo kapiten jinem, woiki. Woiki ṇa ilo juon inpel. Eba ekwe iwōj jiroñ an ḷọk. Ewōr juon ḷwe jān iaar in bōkā eṇ me kọreen. Ijo me ro naaj ilem kōṃadṃōd ie. Eṃōj. Ro etal, etal, etal im ḷak ḷwe eo. Eba nejin item juri. Aet ke elọk ilowaan ḷwe eo. Juri. Juri, juri, juri im ḷak kwaḷọk e. Eb jinen eba, nejin dede ta ṇe ibara. Ekwe dede ṃajalili. Enana ejjab dede eo ṇe. Bar juri. Bar juri. Juri, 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 juri im ḷak kwaḷọk e eba, nejin dede ta ibara. Ekwe dede ḷapḷap. Dede ḷapḷap bōraṃ. Ejjañin dede eo ṇe. Bar juri. Juri, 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 juri im ḷak kwaḷọk e eba, dede ta ibara kiiō. Ekwe dede armwe eo ṇe. Ekwe ekōṇe dede eo ṇe. Eṃōj. Jiro, kōppojak jān etal. Dede armwe ṇe koṃ jeḷā. Ñe jej kōṃṃan ad armwe im kōṃṃan ad mejjein kadijo, jeḷā kaḷañ atata ṇe im kōjare eḷak ettoto. Āinwōt eṃṃan an dede ṃajalili laḷtak im dede ṃajalili laḷtak armwe ilowaan aṃ kanōk armwe in tōn kwōḷe. Jidi wōt aṃ lale an dede armwe liktak. Ro etal etal im ḷak jādeḷọk. Irooj eo eḷak reitok jān mejān kōjām eo an im erreilọk ba, aḷe koṃij baj ba ewōr juon baj kōrā etak ia ioon meḷeḷein likatu. Kwōj baj ba ḷe, liṃarara, liṃarara ilowaan ṃwe. Koṃeañ diwōj im etal ñan ṃōn ukeṇ im kōmati. Koṃeañ maat im etal ñan ṃōn ukeṇ. En ejjeḷọk juon ej pād ijeṇe. Koṃeañ maat im diwōj. Ak kiiō irooj eo ear jab rum. Ear jab rum ke ej lo ke lio etak ia ioon im rumrum in dede armwe eo ej itok kake. Eṃōj. Itok, tok, tok, im jijet ilo mejān ṃweo. Ejjañin jijetḷọk ta irooj eo emake laṃōj. O, ruwaaktok. Ruwaaktok kōttoḷọk. Ejjab ijo kwōj jijet eṇ bwe kwō kar kōttoḷọk ak ruwaaktok wōt ñan tūru ijo. Lio ej itok ak ej inbōlbōl jerḷọk. Inbōlbōl jerḷọk āinwōt ba ṃantin etal ñan iṃōn irooj. Ear jab reitok rot ak jerḷọk im jerḷọk, jerḷọk, jerḷọk. Eitaak ibukwen irooj eo im jijet ineen. Meḷeḷein inbōlbōl jerḷọk. Eṃōj, ej jijet iturin neen irooj eo im atartar ibubwien. A irooj eo ejebjebet im jebwe bōran im lale, ṃaar dide eo an lie ḷọk, bōjāto ṃaar. Dide eo ear ṃwe ke? Jej ba lie etak ia ioon. Jej ba lie lukkuun likatu bōtata. Eṃōj. Eba, koṃ kōṃṃan tok kijemro ṃōñā. Eṃōj, irooj eṇ ej ba kōṃṃan ḷọk kijemro ṃōñā. Eṃōj irooj. Ṃōñā im ḷak juon wiik ḷadik eo nejin ewanlōñ etal ñan turin uṃ ko. Eḷak ilọk rej wōj ruruwe jinen. Ri-rabwel lie eṇ ekōmij mejān deọ. Tatok jān ñe deọ ke ejjeḷọk doon, a ejjeḷọk kijen im ṃweien. A etōp jinen kake, lie eṇ ejjeḷọk wōt doon im ta eṇ. Ej itok jān ia ke pije otikin. Ejjab lukkuun keien armej. Ewōr ḷadik eo nejin eroñ. Eroñ im ḷak ba, jine, kwōjeḷā ke rej ruruwe eok ke iṃweeṇ im kōnanaik eok? Ej iaan aer ba ṇae eō. Rej ba kwe pije otikin. Ejjeḷọk doon. Kwōj rata. Ṃōñā wōt eṃōj a ejjeḷọk men eṇ kwōj kōṃṃane. Eṃōj. Eba ekwe. Nejin, ilju ej jibboñ. Inaaj bōk mālim ippān irooj eṇ bwe jen roñ eṃṃakūt ḷọk ṃokta ñan baka eṇ. Eṃōj ro kiki im ḷak jibboñōn eo. Lio eba, irooj eṇ, bwe eo eṇ, bwe eo eṇ, o ekwe ña e. Kwōj maroñ ke baj kōtḷọk kōmro ḷadik e nejik bwe kōmro en ilān bōktok bajjek tōḷa eo ad jeel iṃweeṇ ibaka eṇ. O ekwe eṃṃan. Eṃṃan ak kwōn eañin ruo leḷḷap ṇa ippaṃ. Eṃōj. Eañin ruo leḷḷap. Irooj eba, o limen im limen koṃ etal ippān kōrā ṇe ḷọk ñan baka eṇ. Baka eṇ ej pād iturin ekkar eṇ. Ro rej atartar wōt ippān doon. Ṃweeṇ me Ṇota ear wiaiki im leḷọk ñan Taula im lio nejin. Bōlen koṃ meḷeḷe kake kiiō bwe baj lōñ alen ami etal ñan aelōñ ḷapḷap im meḷeḷe kōn ṃweeṇ kiiō ij kōmeḷeḷeiki. Rej etal im ḷak ijo. Lio ej oktok aje eo an im pikri. A eba kijjiedik eo tōñtōñtok. Eḷak jade armej rej aje, armej ro rej itok jān ia. Bwe ḷain in armej eo jān bōkā eṇ ñan bōran Ekmewōj. Jeṃḷọkin armej eo. Jet rej inene ṃakṃōk. Jet rej inene jānkwe. Jet rej abbōjāje im iwablele tok bubunpā. Elōñ kain ṃōñā. Jet rej inene tok tūrin peru. Jaṃokok, elōñ kain ṃōñā, elōñ kain ṃōñā raar kōṃṃani. Eṃōj ruj, a in tok doon im ḷak ṃōj in aer pād ijo, ruj. Ej jutak lerooj aer im ruj. Etal ñan buuj. Etal ñan buuj im ḷak ṃweiie lọpiñpiñ ruj pād ie. Armej ruj doon ak ejejḷọk wōt im etal im erro ḷadik eo nejin kab rūtto ro, lōḷḷap ro raar eañin er. Etal, etal, etal im ḷak epaaktok ṃweo iṃōn irooj eo, ebar inbōlbōl jorḷọk. Inbōlbōl jortok, ejjab inbōlbōl jorḷọk ak inbōlbōl jortok im tuk, tuk, tuk. Turin neen irooj eo, a ba kijjiedik eo tōñ, tōñtōñtok. Reḷak tōñtok armej eo im jijet tok kōn ṃōñā eo, eutiej jān ṃweo iṃōn irooj eo. Joñan an bwilōñ irooj eo im armej ro rej ba, kwōj baj ba leen ḷe, lukkuun eṃool ke likatu. Im eṃool ke etak ia ioon bwe ej jikrōktok doon armej. A lio lerooj men eo. Lerooj men eo ak rej baj lerooj in wōt aelōñ ḷapḷap ijeṇ rej ba buuj. jikin kweilọk an an Irooj. Ijeṇ, Liktaltel ej pād ie. Meḷeḷein Liktaltel, ej tōltok ijeṇ, im tōltok ijeṇ. Armej ro raar kajjirere kōn lio rekanooj bwilōñ kake. Im eoktak kajjirere eo aer kōn bwilōñ. Kōnke erro reoktak im kōrā in jerata. Im ejjab kōrā in likatu. Jekdọọn ñe raar roro lio ak rebane jetakin lio. Im rebane wāween ko ej kōṃṃani. Kōnke lio ear ṇo jabōn an utiej. Im erom kidik bajjek ak eo lukkuun kijen bōnbōn, keiōn bōnbōn, keiōn armej. Ekwe, arin ṃweeṇ, Liktalel eṇ ej jutak iaar in, juon bar, juon kōrā. Im Liktalel enaaj waḷọk ālikin jet minit, eḷaññe jenaaj kotak title kein karuo ilo bwebwenato in ilo awa in. Im jenaaj likūt bwebwenato in, im wōnṃaanḷọk ñan bwebwenato kein karuo.